Khulumsugo Doordarshan Tripura bai luajijak Chokhleng panda nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk songno. Tini chwng haino hai kubun salni hai khe tini bo haino norokni bagwi special guest twi phaijak. Norok sal kwdwngma romwi live chat khailaimani, khe comment khailaimani, aborok tini phai sokphaijak. Sana thangkhe Tripura hasteni Tripura Idol ni season 1 ni first winner wngjak, hai khe ba kwplai wngjak. Borokno tini phai sokphaijak, khaklai norok sai mankha na, Tripura Idol hwnkhe no jotoni khunju no thangwi sogwijak eba nangjak, basically Tripura o hwnkha hwnkhe. Abo hai guest no tini phai sokphaijak, Rupesh ni langma tei rwchapmung chwng tini khwnai manlainai, norok aswk sal kwdwngma comment burung burung khwlaimani tini bini khuktwi khwnai manai tei kwbang kuk chwng aswk kok swlaiwi norokni phoning yachaknani bagwi try khai kungnai chwng. Hai phano chwng 5 minutes hai rok kok salai tei rwchapmung tangsa khwnamani yagulo norokni phoning yachak soknai. Hwnkhe Rupesh no lamsugo. Hambai dara no belai. Sal kwdwngma chini ro comment kwbangma phai tongmani, nono twi phai di hinwi studio twi phai di hinwi, nini sakmang no kaham no tongna bwla bahai rok? Kaham no tongo dara. Aw, rwchapmung to chwng khwnalainai no, hai phano nini rwchapmung jarni swngya chwng swkang, nwng basically tabuk rwchapmung ni logi tamo rok khai tong? Tabuk dara ang recently graduation complete khaio, Delhi University ni. History, tamno twi khai tong? History honours khaimani. History honours. Hingke tabuk paikha, hingke tabuk masters ni bagwi nai apply khaikha. Delhi o no? Delhi o ya, Tripura o khaikha. Tripura o. Hingke rwchapmung ni hapharo gwdalmani rok le bo bisi rok simi nwng gwdal kha, tei bomo hai rok a condition no nwng gwdaljak twi wngkha, kisa chini naitongnai rok no saklai rwkha belai chanai sakhe. Rwchapmung ni hapharo khe dara ang class 4 ni simi bhajan hinwi ta. Hingke aphuru chini school o ma'am sabo tamo talent tong phunuk di hinwi sao. Hingke aphuru ang bhajan je gane sinini rwchabwi nai, aphuru simi chengmani ta. Hingke aphuru simi chengte chengte hingke. Hai phano tini chini Chokhleng panda o hwnkhe thak thak Kokborok rwchapmung simi ma rwchap phiya tini, mane Hindi rok khe chwng allow khaya ta. Tai joto audience rok bo koyo je Hindi rwchapmung rok request ta khailai di, only Kokborok simi rwchapmung request khai khe belai chakhungnai. Hwnkhe koklam to salainai no, hai khe puila rwchapmung bai, bo rwchapmung bai chengnai nwng? Puila ani rwchapmung no, tangsa, Rangchakni Gairing hinwi. Bo bai chengnai. Do, okay. Okay, hwnkhe chwng rwchapmung khwnai manlainai, si studio guest ni Tripura Idol season 1 ni winner Rupesh Debbarma phai sokphaijak, bini rwchapmung chwng tini first o rwchapmung khwnamani yagulo nokni phoning yachakna chaitongnai tei call maya rokno bar bar try khai di, call kok sai manai chini Rupesh bai, ang kok swng tino norok bo swng manai. Do, hwnkhe. Rutug rutugwi ang nono thaksukha, nwng babiya kwmawi thangkha. Rutug rutugwi ang nono thaksukha, nwng babiya kwmawi thangkha. Ringhorbo khwnaya, bwswk khakchang thangkha. Koktonbo sogwiya, borok ang thayokha. Rutug rutugwi ang nono thaksukha, nwng babiya kwmawi thangkha. Dogi sano saichung langma mwrai sao. Sapung hopung yorwi tongwi bo raliya mwtwi mokolni. Chirik chirik kaphano aisi yokya bwkhani. Mwtwk mwtwk yang nono khaksukha. Nwng babiya kwmawi thangkha. Belai khwnathok rwchapmung, phoning khoroksa receive khaina nini puila first call, sabo pujani bo wngkha siliya. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, dara songno. Phung kaham. Puila no do kisa sinimung rwgra di, tei chini guest tini phaijak sai manna. Ang tei, hello. Aw, khwnai tongo, sagra di. Ang tei Khowai Washington tini sawi tongo da. Do, do, Piyush no belai phung kaham, tei chini guest to tini phaijak, Tipra Idol season 1 ni winner. Tamno kok swngna muchung sagra di, ang swngma khe nwng bo swngna rok muchung tring, rwchapmung related kok rok. Swngna tong muchung hai bono. Ang kwrwi bagwi ba nwng yang ba ta. Aw, do kok kwrwi, bo rwchapmung rok khwnanai tei tam rok swngmung tong sagra di. Rwchapmung rok hwnkhe Ingo jebo tangsa je kunu kisa action khai, kisa khai no musarok, musarok. Do, kok kwrwi. Ani dara ni para khai, Ai, Rupesh, sai kisa nini kami. Ani para khe Udaipur, Bonduaro. Aw. Boy hambai, dara no. Do, do, belai hambai khe Piyush. Ono kisa action no ni gana tong se do khlai da. Do, do, do. Ang chai to gana. Do, belai hambai Piyush sungke. Hambai. Aw. Chini joto live chat khainai rokno koinai norokni mung tei kamini mung, aboni yagulo rwchapmung kok twi swikhe belai chanai do, abo hai swijak timi ang reference sanani bagwi chai tongnai. Ado mung short khlai sidi ta, kamini mung bo, aboni yagulo rwchapmung kok twi sidi. Tei joto YouTube twi nai tongnai rokno koinai, sound clear da kisa norokni feedback mankha tei khe chanai. Kom kwbang hai khe sawi ni teisa phano bai rwnani, abo hai rok ta sound rok. Aboni bagwi norokni feedback kisa mankha khe ba, dakti dakti belai sanai sound clear da. Abo hwnkhe Rupesh je kok swngnaimani thaising je rwchapmung. Nini o rwchapmung da puila first rwchapmung tongmani life o. Obo no dara. Abo bo bisi rogo tikhlaijakmani nini o rwchapmung? Omo 2020 o, July o. 20 o na? Abo single song no? Mane single song. Single songs. Swima rok le sabo rok swi tring o rwchapmung? Swima le ang no swio, hwnkhe da swkang bo a lyrics rogo kisa, omo, kisa chuba khata. Chuba khata. Aw. Hwnkhe rwchapmungni hapharo to nwng aphuru nini sak baithangni, tamo nai kolom twi ni bwthai bai nwng a rwchapmungno swnam kha mani kok ta. Hwnkhe a rwchapmung no bo feelings up no twi ni nwng bo condition a rwchapmung phaikha, a movement phaikha, a melodious phaikha. Abo hwnkhe dara mane kunu kaisa kaisa sad topic no nawi nai, khosawi nai swimani ta. Do, hwnkhe chwng to teibo to kok swnglai tongkho, hai phano, do, phoning khoroksa yachak paikha, aboni yagulo ang nono kok swngsinai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Ani mung Probin Tripura, Gorbini. Aw. Wngkha Rupesh ni gan no khwnana, wngkha je Tripura Idol rwchapmani bo. Idol o, wngkha Tubui Chikon Twi hwnmani. O, Tubui Chikon Twi na? Rupesh bahai rwchap tong lai na bo. Do, do, hwnkhe belai hambai. Acha, acha. Probin no. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Do, do, do. Teibo chini call khainai rokno koinai, dakti dakti call khailai di. Rupesh bai kok sana muchung khe, obono kaisa sep kotor kuk, haikhe bo kotorma platform kuk. Rupesh hwnkhe rwchapmungni hapharo nwng je nono sotonnai, o je hapharo sotonnai, kebo nono chubachu khlai hornai je tong? Basically to naikha hwnkhe ani parents no, ani ma baba no. Karon borok ano nai se, borok ano mane support khai se ang mo first ani studio thangwi record rok khai mano. Hwnkhe tabuk recently je Tripura Idol rok wngmani, aro rogo borokni bagwi no thangwi tongo, mane thangma kha ta saka. Oh, do a kok to a topic to thanglainai no, tei lukurok bo abono twi to kebo se srai srai khe explain to khalai ko, tini ni khalai. Hwnkhe rwchapmung bagwi thanglai gana, abo yagulo teisa kok lama thanglainai. Tipra Idol kok to tongnai no. Do, hwnkhe tabuk next bo rwchapmung nwng chini lukurokno khwnarwna bagwi thangnai. Khapangni Siri, Khapangni Siri no khwna. Do, hwnkhe abo haino romantic? Nei, romantic no. Do. Nono ani khapangni siri swnamwi ang tonai. Yakni niyano yapharwi ridi, thwiya sak logi rwnai. Nono ani khapangni siri swnamwi ang tonai. Yakni niyano yapharwi ridi, thwiya sak logi rwnai. Ang nini langmani chati wngnai, thangsa khe nwng bai yapri senai. Kha swbaya gwdali ang tongnai, o hamjakma nini bagwi tongnai. Nono ani khapangni siri. Bwskango nwng ani phaikhe khao tamo jani wngo. Tamo sanaya, tamo saya, kokthai le kwmawi thango. Toksa tokbili pungwi tongkha, tamo jani sana nayo. Tamo sanaya, tamo saya, kokthai le kwmawi thango. Nono ani khapangni siri swnamwi ang tonai. Yakni niyano yapharwi ridi, thwiya sak logi rwnai. Ang nini langmani chati wngnai, thangsa khe nwng bai yapri ang senai. Kha swbaya gwdali ang tongnai, o hamjakma nini bagwi tongnai. Nono ani khapangni siri. Belai khwnathok, khoroksa phuning. Yasuk manani phung kaham, lamsugo Chokleng Pandao. Phung kaham, lamsugo Chokleng. Au. Ang bo Ganga, Ramchandra Ganga. Au, do bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong? Tei kok swngmung khe panda to belai naithok ano Chirkumani gan kaisa khwnang de. Bo rwchapmung? Chirkumani gan o rwchapmani. Kokthai kisajwk saimankha. Kokthai kisajwk saimankha belai chamani ta. O bo Indian dollar rwchapmani ta Chirkumani gan no. Do, kok kwrwi, kha khlaio, thaisingo request khaijak khoroksa, aro samung nung khana, nwng je saphani bo, Chirokumar ni je. Do, do. Aw, sari, sari. Do, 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 belai hambai. Do, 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 do. Aw, aw, aw. Do, do, belai hambai. Ni nangkukjak kok chwngno yaphar hormani bagwi. Tei sahormani bagwi. Ani para, ani para Udaipur, Bonduaro. Do, do, do. Okay, do, belai hambai khe call khaimani bagwi. Do, do. Kok kwrwi, kok kwrwi ang, kok kwrwi ang, kok kwrwi ang tini simi siri rwnai, ta wanadi. Do, do, belai hambai. Aw, hwnkhe, o rwchapmung, Rupesh Thaising je rwchapmani, obo khe nini khuktwi rwchapjak tei nwng sak baithang swijakno rwchapmung. Aw, aw. Obo khe bo bisi rok tikhlaimani nwng? Abo bo 2021 no wngkha na. 21 no. Actually, tei kaisa nono ma swngsinai, chwraini simi da nwng rwchapna rok muchungmani? Aw. Bahai rok. Aw, kisa chini naitorok kisa explain khai sai khna gari. Chwraini simi no hinwi mano, karon nogo bo babu kham rok tamo hwnkhe kisa misa rwchap bwla. Oh. Hwnkhe aborok bai no kisa nugwi nai hwnkhe ang rwchapna muchungwi hwnkhe hakhe rwchapmung haphara hapkha. Norok nukhungo family member khe khorok bwswk rok? Chwng joma songkhe khorok ba. Hwnkhe ma babu song bai hwnkhe chwng total seven member ta. Oh. Hwnkhe thaisingo to request khaijak, chini belai legend, hai khe belai thwi thangjak. Chirokumar sir ni rwchapmung request khaijak tongmani. A rwchapmung rwchapno bwkhak thanglaina tangkhe. Do, do. Hai phano a swkang khoroksa phoning receive khaina gana. Okay. Phung kaham, Lamsugo Chokhleng Pandao. Kaham da. Aw, phung kaham. Ang khe yang tiki da ni modom de. Aw, do, tini to sini guest sab phai sai ma. Tini to da guest phai na. Aw, aw, aw. Engke da office ni kok ni bo de, ya, de pa, ya, do, bo, kha, tuni, tiki mani, o, ga, no, tiki, ko, tiki, mani, na, o, tiki, ko. Aw, aw, aw. Do, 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 do. Aw, nwng le sini panda biyang ti nai tongmani? Okay, do, do. Hwnkhe belai hambai. Aw. Satai kwlaio sini joto nai tongnai rokno, Indian Idol ya do, Indian Idol ya Tipra Idol si, Tipra Idol season 1. Tang khe abo confusion nanglaio. Tipra Idol si, Indian Idol ya do. Aboni bagwi Tipra Idol hwnwi taisa khorogo daina laikhi belai chanai. Joto YouTube twi nai tongnai no koinai kisa sini panda chajagwi nai tong hangke ba sini panda kisa share khailai khe belai chanai tei like khailai khe belai chanai. Tang he tini kisa live chat o nongni comment bo kwbang kuk porinani bwkhak thangnai tei kisa tamnai o live streaming watching kwbang khlai gari norok share khailai tomung man hangke ba. Ang khe aro samung chwng to khwnalainani bwkhak thangnai hai phano asani ang khoroksa khoroknwi kisa live chat porinani bwkhak thangnai, Kumarghat ni Khakchang hatini Sajan Debbarma, Okwi Chikonti, tamo swng naithok aro samungni request khaijak. Sayan Debbarma, Dolai Mononi, Dumasurani. Bo rwchapmung tangsa jesphano. Bini bwrwino lobwi nai. Rwchapmung tangsa dedicate khaijak. Tei Abbas Debbarma, from bini Rajchontai. Bolong bisingtwi aro samung request khaijak. Tongo Bhagwan Chaudhary Parani, age belai Musurani. Sagor Debbarma, nini khuktwi tangsa rwchapmung, kokthai O Khum Bubar aro rwchapmung khwnardi hinwi request khaijak. Aswk jorano tabuk live chat poriganai, tei aboni yagulo norok live chat khailai yang tangsa rwchapmung paimani yagulo no ang porinani bwkhak thangnai. Phiya live chat khaithani bumung, kamini mung tei rwchapmung kokthai swikhe abo hai simi no ang porinai do. Phaidi hwnkhe rwchapmung bwkhak thanglaisini Rupesh. Koklam to kwbang salaikha ba. Ang bo yang ma sao, yang ma sao hwnkhe ba. Do, hwnkhe. Da, da. Bai aswk request khai tamo ba. Aw. Ikole! Ha ha! Swkang kwtwrwi nono mati khe khapang buro bu tongte, tongwi maliya ani bwkhano nwng ba twma swng tongte. O kwichi konti, twma swng naithokti, methe maliya ani bwkhano nwng ba twma naithokti. Swkang kwtwrwi nono mati khe, ha ha! Kwchak palini rignai kanwi, kosom palini risano sorwi. Kwchak palini rignai kanwi, kosom palini risano sorwi. O kwichi konti, twma swng naithokti, tongwi maliya ani bwkhano nwng ba twma naithokti. Swkang kwtwrwi nono mati khe. Kha khlaio, o rwchapmungno kwbangma request khaijak, live chat tei phoning dibo, kha khlaio chini Tripura hasteni belai legend, haikhe ba thwi thangjak, Chira Kumar Debbarma sir ni khuk twi rwchap kwlangjak chwng tini haino hai Rupesh ni khuk twi khwnai manphikha. Hwnkhe Rupesh, chwng Tipra Idol ni kok lamo thanglai sini? Dada. Phoning se phai rwjak kha. Phung kaham, lamsugo Chokleng Pando. Hello. Phung kaham, lamsugo. Ai, phung kaham. Ang Jampuijala ni Biswai sagwi tongo. Tini to, tini India Idol ni winner wngjak. Indian Idol ya do, Tipra Idol. Tipra Idol. Idol bo. Tipra Idol. Tipra Idol ni winner wngwi phaijak. Tini takhuk Rupesh bai to kok ma khalaijak. Ma khalaiya ko, tini ma khalaisinai. Sure, sure. Iko Rupesh bo khwnai tongo nini khorang. Tini ya, je puila tengkuru bini rwchapmung tangsa, bini khukti khwna rwmani abo belai khwna thokjak kha. Hambai, hambai. Hwnkhe je tabuk rwchapmani abo bahai khwna thokha, Chira Kumar ni khorang tei rwchapmani abo khwna thokha no. Hwnkhe tei tangsa bini rwchapmung no bini khukti kom thwngjak no tangsa rwchapmung khwna rwdi hinwi kol khaima. Okay, okay, do, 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 do. Kha khlai bini rwchapmung chwng tini khwna lainai ba, nai tongni khe panda. Tei mankha hwnkhe kisa share khaidi nini social media tei WhatsApp nini pal songno. Do, belai hambai call khaimani bagwi hwnkhe. Do, do, belai hambai. Aw, hwnkhe Rupesh, Tipra Idol to bisa kaithanga. Hwnkhe nwng Tipra Idol kwrwngmani khe bahai kwrwngkha, bo division puila first audition rikha nwng? Ang kwrwngmani hwnkhe ang aphuru Delhi o tongmani dara. Hwnkhe ani bai ano WhatsApp twi message rw ta. Like, audition wngna nai tongo Tripura o, Tipra Idol hinwi nai. Nwng nai da hinwi. Ang saka, tamo abo bukang news maya kho bwla. Hodi ano naigra hinwi. Hwnkhe bo rohorkha, hwnkhe ma songbai kok salaikha. Salai hwnkhe, nwng phainai hwnkhe phaidi ta. 22 o Killa o audition tongmani. Hwnkhe 22 o, 21 o sokpaikha nogo, hwnkhe 22 o thangwi nai Killa o audition rikha. Audition rikha ta? Hwnkhe a condition o nwng bomo hai rok ma tongkha je puila first aro je audition rini. Life ni tamo hai audition puila first no khna kha khlai. Bomo hai rok ma tongkha ajar rok aro kwrwngwi ba gwdalwi. Gwdalwi to, like, kisa nervous tongmani karon ang phungaio thangma se horo audition ma rwkha abo. Hwnkhe mai bo chajaya diporni, bo khali hwnkhe khorang rok kwlwikha aphuru. Hwnkhe ang khe bwkha thwi swpaikha aphuru mangla kha hinwi nai. Abo Jadu College rwchap phuru bo ani khorang kwlwi paikha ta. Hwnkhe aphuru manya hinwi tongmani hwnkhe haikhe result phai phuru hwnkhe mung phai paikha. Abo kisa relax wng paikha. Norokni je Killa o a jora o mane gathering bwswk bang, mane audition rok bwswk rok bang, like 96, 95 wngnai na borok aphuru. Tar mane nini norokni Killa o kwbang kuk no rwchapnai rok bo hamjaknai rok tong tai kwbang. Do, aboni twi koklam tei salainai hwnkhe, tabuk bo rwchapmung yapharnai. Chiru Kumar ni no tei tangsa rwchapano. Tini horo ang nukmani. Tini horo ang na. Do, hwnkhe asani khoroksa phuning phaijak yachaknai yang chini musician bo setting khaisini. Phung kaham, lamsugo Chokleng Pando. Phung kaham sir. Phung kaham. Do, puila kisa sinimung. Ani mung khe Suni Debbarma, R&S Guli Raibari. Aw. Do, Ang chini Tripura Idol winner Rupesh Debbarma no koinani muchungo. Rangchakni gan. Aw, Rangchakni puila rwchapkha. Puila rwchapkha. Aw, do, sadi. Ya, ya, abono kisa rwchaprwna bagwi ang kok. Aw, nini Guliribari ni tini no chini Chokhleng pando first call kaklaio. Aboni bagwi nono belai hambai. Hambai, hambai. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Ang to daily naio, Chokhleng pando ang daily naio. Do, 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 belai hambai, khakchangkha. Kisa mankhe chini pandano share khaidi. Do, hai, hai. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Rangchakni gari no teisa request abo tongmung last. Last to, last to. Do, gerchang bagwi thanglaisinai. Do, dara. Tini horo ang nukmani imang, khumni bubaro jaduni nwkhang. Tini horo ang nukmani imang, khumni bubaro jaduni nwkhang. Tini horo ang nukmani imang. Ai siri siri khumulwng berai rwtwgwi naimani khumno. Ai siri siri khumulwng berai rwtwgwi naimani khumno. Nukmale nukha imangni khum hai, nukmale nukha imangni khum hai, mukthang se imang wng tela. O khum bubaro jaduni mwkhang. Tini horo ang nukmani imang, khumni bubaro jaduni mwkhang. Tini horo ang nukmani imang. Hao, chwng haino hai request chwng khnai manlai phikha. Tei khoroksa haino hai o jora phuning phaijak. Phung kaham, lamsogo Chokhleng pando. Phung kaham. Aw, phung kaham. Puilani kisa sinimung mankhe belai chanai, nini sinimung, kami tei mungrok kisa puila khnai manlai khe belai hamkuknai. Mung to ani mung khe Dilip Murasing. Aw, kamirok le biyang kha? Tangwi khe chini Girja, Girja. Aw, belai hambai sinimung rwmani bagwi. Tangwi khe chini no guest bo tini kwtal chini Chokhleng pando tei nai tongnai bo jate nini khorang buji mana tei aboni bagwi sinimung ma swnglai phio. Nwng to kwbangbar no call khaijak tei ang sak bai tongbo sinijak. Aboni bagwi kisa ma swnglai phio dara. Aw, aw, aw. Do, hwnkhe bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong dara, Rupesh no, sagra di. Rupesh no to, first season idol swngla, oka. Aw. Jephano no, gan kita, terus, terus. Aw. Gan, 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 puro gan direct na to. Jadi mai abo, kita tension hai kita, tapi kalau ya kita, ayo ni. Do. Do, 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 do. Belai hambai dara nang call khaimani bagwi bo. Okay, do. Belai hambai. Aw, dara do, belai hambai hwnkhe call khaimani bagwi. Aw, hwnkhe chwng to rwchapna hwnwi o panda songchalaijak bai rwchapmung bwkhak thanglainai hai phano ang kisa khoroksa khoroknwini live chat porinani bwkhak thangnai. Khumulwng kamini James Debbarma bo Bipasha bai Manik rwchapjak rwchapmung abo hai nini kok tikhlana nangbo chwngphu. Rwchapmung kokthai siya phiya. Borok duet rwchapmung rwchapjak abo hai ta. Obinash Jamatia kami ha kwchak, Kaisa khemta rwchapmung rwchabwi khwnani jemon ma bahai request bini khe khemta rwchapmung, mwsa kothok rwchapmung ta. John Tripura, Korbuk Potisori ni kaisa gudok chakhwi thogo a rwchapmung request khaijak, bo je samani abono ma sajinai ang. Tongo tei khoroksa Kishore Debbarma, bobo Bimol ni tangsak chini thwi thangjak hai khe ba legend, Tripura hasteni Bimol ni khuktwi rwchapjak, Sir Bimol ni khuktwi rwchapjak, rwchapmung khwnana mungjago. Tei khoroksa tongo, Rangchakni Garingo request khaijak, nini rwchapmung no hainai tei khoroksa, kintu mung siliya, haiphano saima rwkha tang hinkhe bo kwbangma no request khaijak, maximum program no. Tei khoroksa tongo, Champawani, Khowai Champawani, Piyush Debbarma, Jadu Kolija tangsa khwnari de mano request. Abo khe tei bad baki ang next o point bagwi chaitok sinai, phaidi hinkhe teisa koklam sagra sigri khe phuning tei khoroksa phaijak. Phung kaham, lamsogo Chokling Pando. Phung kaham, aw, kaham nogo. Aw, aw. Puilani khe sinimung mankhe belai chanai. Ang sinimung ani Amit Jamatia, Berkila area ni. Ha, ha. Bo rwchapmung rok khwnai tei tamo rok kok swngmung tong phat phat sagra sidi do, jora thangwi tong bwla. Da, da rok khe bo ang belai khe hambai ma rio. Aw. Bono waisa ang kila o bo nukjak rwchapmung rwchap bo. Aw. Ang ani big fan no hinkha rok da, da rok khe. Aw. Hambai, hambai. Da, da rok khe Jadu Kolija no isa fight ma khe belai belai sana. Aw. Do, chwng tomung Rupesh man hingkhe ba kisisa hani mukra part dophano khwnalaini bagwi thanglaini. Do, belai hambai call khaimani bagwi hinkhe. Do, do, belai hambai. Rwchapmung bagwi thanglaisini Rupesh. Do, do. Aboni yang lo koklam salaisio ta. Kok salai khe sikri khe yang bo phoning attend khainani yang live side porinani pori yang khe pori hanjaknai sini. Aw, aw. Nai tongnai audience rok bai. Aboni bagwi phaidi hinkhe rwchapmung bagwi thanglaisini. Tabuk bo rwchapmung yapharnai sini audience rokno. Bahai. Na modern no hapgranai? Modern da. Modern no hapgra dingke? Tamhin. Jadu Kolija da. Nan unu khake lobo soy amani. Siri kes. Do, hingke punch khlai ing siri hai diba. Do, hingke chwng rwchapmung khwnalaini bagwi thanglai phini haino hai. Chini tini studio phaijak, tei TV ti nai tongnai rok saimaya na. Baksa baksa tang hingke bung swijak kwrwi. Aboni bagwi tini phaijak Tipra Idol season o puila kwplai wngjak Rupesh Debbarma. Tangwi hingkha khe chini display o swijakya, tangwi YouTube simi se norok swijak rok nugwi mano. Aboni bagwi bar bar ma sao. Tei tini chini yang tamnai rokni bisingo phaijak, yang occupied o tongo Abhinandan, tei tongo yang synthesizer hakhe ba keyboard o Somor, tei yang ani yang gana o tongo Joshua. Tei joto panda nai tongnai rokno hainai teisa lamsokphio panda paidi paidi phano norok dakti dakti call khaidi, Rupesh ni rwchapmung bobo khwnana muchung khwnai mano. Do, hingke rwchapmung bagwi thanglaisino? Da, da. Nukha khe lobo soya chai sijago, o jala mosoyoma. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala mosoyoma. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala mosoyoma. Gudok chakhe thogo, moso kisa yogo, gudok chakhe thogo, moso kisa yogo. Chakha khe khua khua, huha ha, huha ha, huha ha, huha ha, huha ha. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala mosoyoma. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala mosoyoma. Thaiserem, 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 machaya tongnai bahai ereng. Mwkhwi tei pereng thaiserem, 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 machaya tongnai bahai ereng. Thepla mwkhwi nugwi machai bo machaya bo ma hwnwngnai kwkhwi. Thepla mwkhwi nugwi machai bo machaya bo ma hwnwngnai kwkhwi. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala moso yokma. Nukha khe lobo soya chai sijago, chai sijago, o jala moso yokma. Oh, belai khwnathok rwchapmung, Rupesh, hwnkhe chwng Tipra Idol season o kok kwchai tonglaimani. Aboni yagulo nwng second step o yapri ka o, hai ba Killa ni simi no. Aboni yagulo nwng to Khumulwng headquarter aro no joto panda hai khe ma khlai phaikha. Bomo hai rok ma tongkha je abo hai khe panda aro ma khlai ni. Second step ka oi ta. Aboni yagulo final thanglai. Second step o to, like, onek khusi nangkha. Hwnkhe karon first time wng tongma ba, hwnkhe aro select wngwi nwng bwskango thangwi tongo. Hwnkhe aboni part wngwi tongo nwng kaisa. Hwnkhe aro bwkhao to kisa tongthokma phaio. Da, khoroksa phuning phaijak khe attend khainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Hello, phung kaham, belai khe hambai. Aw, belai khe hambai. Ang Monu Dumasarani, ani bumung hwnkhe Orijoy Debbarma. Aw. Ang khwnana muchungmani abo hai khe, tamo khai bahai khe ang onek naio, onek nukya balokha, tei khwnaya balokha. Bo kubo gan no khwnana muchung. Aw. Bo rwchapmung khwnana muchung? Bukhuk bwsani gan, ang gan bokhorok bo sai manya. O, mane tamo o bo haspan poro nukhung sai mano, mane khabaksa hinkhe hinwi mano gan. Hinkhe nwng bai kolom bwthaio khum bari mano hinwi mano gan to obo hai rok khwnana muchungo ta. Aw, actually tini, aw, actually tini je do sagar dakong. Bini gan ma ang mane tamo hwn phainai, hwnjaknai nukhung khaijakma jagao bo gwdaljak hai ma tongo, hwnkhe sikla sikli hamjaklai thani bo bini gan gwdaljak hai ma tongo. Hwnkhe tai chini hani bagwi bo bini gan gwdaljak jago ta ang belai kheno hamjago ta bini gan no. Do. Oh, belai hambai nini nangkukjak kok sono sahormani bagwi tei rwchapmung request khaimani bagwi. Hai phano tini je rwchap phainai, Tipra Idol winner wngjak khe kwplai wngjak Rupesh Debbarma phaijak. Tini chini legend hai khe ba belai kwcham rwchapnai playback singer Tripura ni Usha Debbarma no chwng tubujak yani bagwi. Bini khuktwi rwchapmung chwng khwnari se manglak tang hinkhe je rwchap phainai tini khoroksa Idol ni, haikhe ba Tipra Idol ni winner wngjak khoroksa Rupesh Debbarma. Bini khuktwi rwchapjak simi no chwng rwchapmung chosen khlai rwchap laio. Aboni bisingo kubun singer tongmung bo rwchapna muchung hinkhe bini thani no yapharwi rwo abo. Abo hai ta chini pandani raida rok hinkhe. Ang horni 7ta somoi bo naio, hwnkhe horni 11ta somoi bo naio ang. Bukhuk bwsani gano khwnana bagwi pura mwtwi phaikhe thwiya khlai khwnai tong naio ta. Do, do, do. Belai hambai aboni bagwi chwng chini Chokhleng Panda team ni bagwi belai hambai. Nono aswk chini panda kha kosomwi nai tongmani bagwi. Belai hambai bai nono hwnkhe call khaimani bagwi. Do, do, hambai. Do. Phung kaham. Aw, phung kaham. Belai hambai, aswk abo hai chini nangkukjak fan Chokhleng Pandani. Aboni bai khakchangma yaphuru haino tisa. Aw, hwnkhe Idol ni kok lama tong tonglaimani jora paiti paiti ba. Idol ni first stage o, first, mane last season o, mane final abo, jephuru nwng stage kao, aphuru bomo hai rok feel up twi nwng rwchap. Tai nini aro audience rok bo get up kwbangma jora to hai da. Abo to final o to kisa pressure tongmani no. Karon final borok teibo open stage o se wngo. First time rwchapnai open stage rogo ang swkang rok rwchapjak ya. Crowd bo onek, mane onek bangkha ble, bangkha ble. Hingke masing bo teibo kwchangma o stage o bo sweater sara nwng thangwi ma rwchapnai hingke. Aphuru kisa nervous rok wngkha. Tarpore result o phaima pore to. Oh. Nwng sak bai khe confident tongmani je ang no kwplai ni yapri o senai. Confident to tongmaya. Like, bui chajagwi tongo chini audience rok, like, chini morok, borok chajagwi tongo. Abo to sai mano, haipho aswk confident le ang kwrwi aphuru je ang Tipra Idol winner wngwi mannai hinwi. Do, hwnkhe rwchapmung bai thanglaisina, tamni bo rwchapmung tabuk yapharnai chwngno tei ano tei nai tongnai rok. Obo ani rwchapmung no, Ani Tal hinwi tongo tangsa. Do, okay. Mukhra part chikon chikon khe thanglaisina. Aswk kwbang wnglailiya, teibo khwnana tongba. Do. Nwng bai sajakya kokrok, o khapangni kokrok, malai khe nwng bai sawano. Tala thukiri baksa khe chwngwi tongma hai, ang bo nini loge chwngano. Ridi nwng nini hamjakmano, khatiwi toninai kepha khogwi twlangmaya jagao. Omo kono no naitugo, nono mang naina muchungo. Bwkhao nwng simi no, kepha kwrwi, kepha kwrwi tayani nwngno. Nokbar kwchak sipkhe nono muito mano, mokol kholop kheno nono nugo. Tapok di nwng ano ringkhorna kha bai, kudukma jora bai nono naisingwi tongo. Ridi nwng nini hamjakmano, khatiwi toninai kepha khogwi twlangmaya jagao. Omo kono no naitugo, nono mang naina muchungo. Bwkhao nwng simi no, kepha kwrwi, kepha kwrwi tayani nwngno. Belai khwnathok rwchapmung, ang khoroksa khoroknwi ni live chat kisa porisinai Rupesh do. Nikhilesh Debbarma, Khowai Champawar ni, tini horo ang rwchapmungno request khaijak. Tei Sopon Telemura, Panthor Hamari kamini, bo rwchapmung tangsa, jesphano nini khuktwi rwchapmung, duet rwchapjak rwchapmung abo hai rokbo khwnana muchungjago ta, tongmung tong hangkhe. Tei khoroksa tongo, Jadu Kolija. Kisa mukhra part kisa khwna rwkhe belai chanai abo haibo request khoroksa tongo. Tei khoroksa phari, tabuk live chat to poribaikha jotono, phoning khoroksa attend khailai sinai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, takhuk Buddho tei narwk sainai takhuk Rupesh no, ang Dugrai kami Borkathal ni Saha Saha tongo. Aw. Do, bo rwchapmung rok khwnani. Takhuk Rupesh no kisa sa kok sana muchungo, swngna muchungo, sina muchungo. Bo tabuk suk jora tang bwswk bini rwchapjak bo sak baithang sikya. Abo kaisa ang khwnanani muchungo. Hwnkhe bo ang bono abo sanai teibo o Kokborok ni haparo bo Kokborok ni rwchapmung bai kaham khe kwcharwi. Bo teibo kuchugo kanwi wngthun, ang aboni bagwi bono chaithok bini sanai. Tei bini bagwi kuchugo tongnai je chwngno naikhlai tongnai Kaitor bo bungma hai bororokno chubathun, teibo phan rithun. Ang abono sanani naio, Chokhleng Pandani bisingtwi. Ang bono swngna naimani hwnkhe, bo tabuk oro kunu obo hai tamnai mwsamung amtwi hai bodolo bai kwrwngjak da tong, ba bwtwi bodolo tongwi tong, aswkno ta hambai. Do, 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 okay, belai hambai, nwng, Nini ya, aboni yagulo bo yang answer mar sinai mani kok ta. Cholo, hwnkhe sai rwgani sidi. Oh, ang tak jora to kunu bodol o kwrwngjak kwrwi kho. Aw. Hwnkhe rwchapmung tamo swk tikhlaijak abo kaisa question. Rwchapmung ani tak jora. Tamo swk rwngkha hai ta nini rwchapmung? Four, five. Aw. Hwnkhe kwtal rwchapmung rok phai de tong, abo khe ang swngchire. Phai tong. Tamo swk phai tong? Sakha siri. Tangnai swk phai tong. Tangnai swk na? Okay. Hwnkhe chwng jora paiti paiti ba rwchapmung bwkhak thanglai sinai kwbang mwkhra mwkhra sibini khwnalai chikon chikon khe, hai da? Hwnkhe tabuk bo rwchapmung yapharnai? Chini naitongnai lukurokno. Yapri Sekha mani. Yapri Sekha na? Yapri Sekha rwchapmung khwnana swkang tei khoroksa phoning attend khaina lagi. Do, do. Phung kaham Lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham Lamsogo Chokhleng Panda. Puila kisa sinimung mankhe belai chanai. Killa, Udaipur Killa ni. Udaipur Killa ni mung khe tamo kha takhuk ni? Sagar Jamatia. Okay do. Ni rwchapmung kwtal na, jesphano tangsa. Hai da? Okay do, belai hambai khe call khaimani bagwi. Do, do. Do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Rwchapmung bai thanglai sini hwnkhe? Do. Do. Yapri sekha tongkhor kwtalo, yapri sekha tongkhor kwtalo, wairik wairik khe khagar mwnwio. Khani khuturugo huijak kokthaino karwi salaikha bebak tongmano. Khani khuturugo huijak kokthaino karwi salaikha bebak tongmano. Yapri sekha tongkhor kwtalo, wairik wairik khe khagar mwnwio. Belai khwnathok. Omo kisa standard khwnai rwkha belai chamani ta. Kwchani part. Do, do. Chalo. Nobar juda sago nangpha. chekha. Tongkhor kwtalo wairik wairik khe khakarwi. Belai khwnathok rwchapmung o phung kwchang jorao. Khoroksa phuning attend khaina lainai. Dada. Hwnkhe phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Kha khlaio, chini panda nai tong hwnkhe, jephuru call khaio, aphuru kisa nini TV phano mute khaina khe belai chanai do. Tang hinkhe nini TV twi nainai call khai horkha hwnkhe kisa frac second delay wnglaio. Aboni bagwi kok satini belai kheno jwngjal kotor achaio. Abo ang program thalai thangnai program bo saklaijak, jephuru call khaikha hwnkhe norok TV mute khaina hwnkhe belai chanai. Okay, do belai hambai, je borok call khainai norok call khaikhe call o phone o simi concentrate rwkhe belai chanai, norokni khorang khnana muchungkhe olo kok sawi pai khnai mano abo do. Tangkhe obo panda thwiyasak mol brum brum bagwi tong thanai Doordarshan Tripura o je YouTube channel o. Aboni bagwi norok norokni khorang khnai mani every time tei jephuru phano. Okay, hwnkhe Rupesh, nwng rwchapmung rok le bo type bisi bo jona no nwng like khai kuk, abo sakha sini kisa. Classical type kisa. Classical type na? Abo hai rok no kisa. Classical type, aw. Nini classical type thaising je rwchapmung rok belai kheno nini khorang bai, nini totrai belai suit. Hambai dara. Suitable. Hwnkhe koklam to tei tamo salainai, hwnkhe winner wngwi nai nwng bomo hai rok ma tongkha? Short khe sai rwsidi, aboni yagulo phone khoroksa attend khai sini. Winner wngma pore to like, emo to like dreams come true hai si. Ang imang si nukjaya je ang winner wngwi manai, hwnkhe winner wngma pore chini lukurokni support mankha, hamjakma mankha. Right, right. Borokni bagwino kuchugo thangwi manthung taibo. Abo. Do, do, belai hambai, khoroksa phone attend khai sini. Do. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pandao. Phung kaham, sir. Phung kaham. Ang rwchapmung khwnang chungmani chini takhuk Rupesh. Do puila kisa nini sinimung rwgar sidi ta chwngno, tei nai tongnai rokno. Ang khe Dokhin Maharani Udipurni. Aw. Mung khe tamo kha? Ang khe RB Jamatia khe. Aw, aw, do. Bo rwchapmung request khainai sir. Ang CRP khai tongo, Chhattisgarh o tongo, daily nang nang program nai. Do, do, hwnkhe tabuk Chhattisgarh ni simi chini panda nai tongo na? Do, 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 belai hambai chini panda. Takhuk Rupesh no khwnam sukmani tei ang bo sir Arun rwchapmani. Bo kokthai sai rwsidi kisa, chini. Mo sir Arun rwchapmani bo le, bo kokthai lakha. Bolongni toksa da? Bolongni toksa na, hwnkhe Rupesh rwchapalai na abo? Rwchapmani. Do, hwnkhe Chhattisgarh ni simi chini panda nai tongmani bagwi, da kotor nono belai hambai, tei nono chini Chokhleng panda ni bagwi tei salute, tang khe nwng to khoroksa ha kotor mwrwknai se hwnkhe ba, India no mwrwknai, hai diba? Aboni bagwi nono belai hambai, chini panda no nini duty ni bisingtwi phano, chini panda nai logi rimani bagwi. No, jotono hambai. Do, do, belai hambai khakchangkha, hambai dara. Do, hwnkhe chwng rwchapmung bagwi thanglai sino, nini panda ni je request rwchapmung, abo chwng khwnalai hai da, o rwchapmung yagulo. Do. Mwsani sumi. Oh. Khajuri shan yago mathiya kantere, yago mathiya kantere, khajo surang yago nukura mwchangwi, mwthaiya lwkti, mwsadi sumini khorang twi, mwthaiya lwkti, mwsadi sumini khorang twi. Khajuri shan yago mathiya kantere, yago mathiya kantere, khajo surang yago nukura mwchangwi, mwthaiya lwkti, mwsadi sumini khorang twi, mwthaiya lwkti, mwsadi sumini khorang twi. Okay, chini panda bo twrwk twrwk pailai pailai hwnkhe Rupesh, tabuk bwskango tamorok khlainani plan tong rwchapmungno twinai, tamo kunu mungsajwk thairogo audition rok, Dara, tak recently ang kaisa audition rijak, Saregamapa o. Hwnkhe abo duita round audition rwkha. Hwnkhe tak third round ni bagwi nai 27 o Delhi ma thangpio nai. 27 do. Belai hambai hwnkhe khoroksa phuning attend khlaini. Omono last call wngsinai, phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Aw, do, puila khe sinimung phat phat degre tei bo rwchapmung rok request sai rwgra si ringke. Buchiliya nini khorang kaham khe. Aw, teisa kisa khorang phan khe sakhe belai chaono hai ma tong. Aw. Bo rwchapmung request sari do. Ang rwchapmung request Imango nukmani na? Okay, do, do. Belai hambai call khaimani bagwi hinkhe. Do, do, do. Belai hambai. Bo rwchapmung yaphar sini tabuk, kisa kisa khe yaphar sini tangwi khe thaising request khoroksa tongo, bolongni toksa rwchap di hinwi bo. Abo kisa khna rwya khe, olo khe comment burung burung phai tongo nai bwle. Hakchalni request khaima ba. Hakchalni request khaima do. Kisa just mukhra. Do. Apai khe last song bo khe thangna sinai ta. Do, chini panda, norokni call sing tei attend khaima lai geraliya, tinini call oro no ma muthupjak sinai, haikhe muthupjak kha, tei live chat bo, sing tei tangnai rwchapmung kisa kisa khwnarmani yagulo chini panda painani bagwi thanglai sinai, tei mankhe teibo program no phone bagwi share khailai di. Do, hwnkhe rwchapmung bagwi thanglai sinai. Bolongni toksa Bolongni toksa, sijui sajai pungbai khado tini. Boyar kwchak sikil, sirago khapangmani, nwngbai malai teri tongthokmani. Boyar kwchak sikil, sirago khapangmani, nwngbai malai teri tongthokmani. Bolongni toksa, sujui sajai pungbai khado. Boyar kwchak sibui, sirago khapangmani, nwngbai malai teri tongthokmani. Boyar kwchak sibui, sirago khapangmani, nwngbai malai teri tongthokmani. Bolongni toksa. Oh, belai khwnathok, hwnkhe Rupesh, tini chini panda phai bomo hai rok ma tongkha tei tamorok, kokrok sana muchung chini audience rokno nai tongnai. Belai khe hambai dara no, ano oro tini panda o manjak rwma bagwi. Hwnkhe, ang chini audience ba chini lukurokno ani koi ani muchungnai, sana muchungnai, je chini o Tripura ni artist rokno, je upcoming chwng hai rokno support khai di, hwnkhe je chwng kuchugo kai mannai, norok chwngno support khai khe chwng teibo kuchugo thangwi nai chini Tiprasa ni bukung rokno chwng chugri manana kha khai. To belai hambai khe, last bo mukhra bai pai sinai sari, bo rwchapmung bai pai sinai. Ani rwchapmung no Rangchakni Gairing abo request khaima ba. Okay do. Last, just mukhra part simi wngla sinai ta. Okay do. Rutuk rutuk yang thak sukha nwng babiya. thangkha. Rwtwk rwtwgwi ang nono thaksukha. Nwng bagwi ang kwmawi thangkha. Ringhorbo khwnaya bwswk khakchang nwng thangkha. Koktonbo sogwiya borok bathai wngkha. Rwtwk rwtwgwi ang nono thaksukha. Nwng bagwi ang kwmawi thangkha. Belai hambai Rupesh no, chwngno damsa jora logi rwphaimani bagwi, tei naitongnai belai hambai, tei chini joto musician no belai hambai, tei chini tini pando camera ni ukulok tongwi samung tangnai rokno belai hambai. Bwskang salo chwng Monday o haino teisa malai phinai tang salo, aswk jora samani jotono hambai tei khulumkha.